ndinabwera kuno kuti ndidzaone fokukhazi dandawo zambiri ndikupatseni funso ndipo munene chilungamo alipo apa amene anapereka ndalama extra, ndalama yapamwamba kuti passport yake amupangire mwachangu. Aliyense amene ali ndi chidandaulo chimenecho mawa ali ndi chidandaulo chimenecho ali ndi evidence umboni okwanira kuti iye anaperekadi ndalamazo 8 o'clock mawa Capitol Hill mundipesi. Aliyense abwera ndi chidandaulo chakecho ndi umboni wakowo, ndipo ukabwera ine ndikuthandiza, ndipo ukandichulira munthu amene unampasa ndalamayo pompo 5 minutes passport uchikatuli nayo kupita ndinabwera pano chifukwa nzanu wolimba mtima anabwera, si choncho? Anabwera nzanu wolimba mtima kuzadandaula kuti anapereka ndalama kwa ofesala mkatimo. Ndiyeno mwamwayi ofesala yonso ndampeza and ofesala yonso wavomera. Ndiye corruption yopasana ndalama mkatimo imeneyo ngati inkachitika 1960 pano yatha. Makope abwera alipo, mapassport akupangirani. Ndikubwerezanso aliyense mukutimva uku, aliyense amene wapereka ndalama ya boma ya passport iyo ndikudzapereka ndalama ina yophatikizira. Panopa ndili ndi ma officers 20 amene alandira ndalama kwa wanthu. Ende kuyambira mawa mwadziwa iyo ndamenda mutani pakali pano azatha polisi amutani amutenga wapita ku polisi. Wavomera suti wakana ya ndikhalidwe zolakwika tukizanete. Now migration iko bwino tisagenda Anthu follow mina akapome makuwami atafumile kumaunga kula evidence kadani umboni ukapezeka koma kunena mwachilungamo imeyo lero ndikupanga declare kunena kuti ku immigration uli corruption yanyo umboniwo nawo ndokwanira. Pamene ndapapeza kunena kuti anthu anaonera ku immigration ndi nthawi imene aframe CV amalamulo ndiye nafika nthawi imene makadi osanapezeke, makope samapezekeratu anali pa zero. Ndiye pamene paja a immigration ogwira ntchito ku immigration anaona nonga lokhe apatipezerapo mwayi, ayiwala kuti zinthu zimasintha. Lero zasintha ndi boma lina momwe aonera athandize anthu akuyuza the system imene akuyuza ija. Then ukupanga promise zimenezo zati ngati makope immigration kulibe the whole Malawi idzidziwa kuti kapali pano pange break kaye ipatse koni 1 wiki makama makope akubwera kuti tipange. Ngati network yatisokonekera izinenanso kuti network wiki ino kapena lero yatisokonekera, koma muzimvera kuchokera kwa aini wake a immigration amene azinena ali ndi mneneri wawo owalankhulira kumene iyeyo ndi ntchito yake yonena samalankhula ndi wina aliyense ku immigration. Akuyenera kupezeka munthu mmodzi alankhule kuyimirira wonseko. Zawavuta ku ministry kuno alipo kamwa yolankhulira ministry yonse. Ife ku ministry kuno ABCD zativutanso ku ministry tilumphe tsopano tili ndi kamwa imene limalankhulira government yonse. Timwitananso amene kuti tili ndi vuto uku lankhulani ndinu tsopano. Ndiye kuti kamwa imene ijanso ilankhula.
yatometsetsana ndalama zanu ndikupanga promise aliyense amene anjeredwa ndalama abwezeredwa ali ndi mbuzi ayambiretu kugulitsa mbuzi zakezo ifambira anu ikhala iwiri uba kwa ndalamako komanso pakubwerapo wabaeti komanso pa corruption tikayikaso muti tikayikaso cha momoza ndekuti milanduyo ikuchepereko pang'ono nkwabwino kungotenga ndalama yobweza udziyipidwa mulanduwo mwina jaji ndayizina makalankhula mawo poti ndalama imwabweza ndipo mulandu mwauvomera ayi malo mwa 10 kingoyikapo 5 ndiye ndikuloleni mukhalemo muno ndingokupatsani ka 2 minutes break kuti mukhoza kungongola miyendo basi momuno mkati muno kaya mufuna kupita kumaredesi kakumachesitani tikambochoka paja nonse mubwerereso muti mubwerereso munomo kuti no ena muzili nawonso mchiveti koma mayina wonse pabwera mafomu abambe mpani yakakulembanire mpani basi no sijerewechi